Ochotnicza Straż Pożarna w Szymbarku. Proszę. W Szymbarku. Akt przekazania samochodu pożarniczego. Przekazuję ciężki samochód ratowniczo-gaśniczy marki MAN typu GCBA na rzecz Ochotniczej Straży Pożarnej w Szymbarku. Serdecznie gratuluję panie prezesie i panie naczelniku. Iweko niech służy, niech przynosi chwałę i tym udziela pomocy tym, którzy jej potrzebują. Panie prezesie, gratuluję, proszę przyjąć akt oraz symboliczny kluczyk. Panie prezesie, szanowni państwo, akt przekazania samochodu pożarniczego. Dowód uznania za dotychczasową działalność na rzecz ochrony przeciwpożarowej i społeczności lokalnej, jak również w celu podniesienia zdolności operacyjno-bojowej jednostki, a tym samym poprawy stanu bezpieczeństwa mieszkańców, przekazuję Ochotniczej Straży Pożarnej w Szymbarku samochód gaśniczo-wodno-pionowy Steyr GCBA 12/60. Gratuluję, panie prezesie. Thank you.